Qu'est-ce qui te pousse? Quelle est la secousse qui a décidé pour toi de ce chemin? La source vive, celle qui te motive, a-t-elle jailli d'un seul coup sous ta main? Pour que ta quête un jour te projette tout seul, sac au dos, en humble pèlerin. Pour que ton rêve aujourd'hui soulève autant de poussière en mon pauvre jardin. La route est longue jusqu'à Compostelle, pour qu'on s'y attelle, faut avoir du cœur. Le temps n'est plus de faire mes bagages, le pèlerinage me fait toujours peur. Bien que je sache que rien ne m'attache et que je pourrais suivre aussi la même voie, c'est dans ma tête que toujours secrète se trace une route où je m'en vais parfois. La marche lente s'étire et serpente, je tangue et chemine le long des coteaux. Mais mon voyage n'est fait que de mirages. Ô toi, pèlerin, prête-moi ton manteau. La route est longue jusqu'à Compostelle. Moyen-Âge, d'envoyer quelqu'un à sa place marcher. Dans tes prières, sois mon mandataire, de mon catéchisme j'ai tout oublié. Les paysages seront les bagages que tu garderas au fond de tes yeux clairs. Sous quelques toiles, à la belle étoile, tu feras ton lit dans la douceur de l'air. La route est longue jusqu'à Compostelle. Cette route, tu feras sans doute de belles rencontres, on te tendra la main. Et dans les gîtes où parfois on s'abrite, tu ne seras qu'un parmi d'autres humains. D'un pas tranquille, villages et villes défileront comme grès de chapelet. Si tu trébuches, ne crains pas les bûches, cette marche est bien, c'est le que tu voulais. La route est longue. Aura baptisé ton voyage fervent, et quand plus vite tes pieds qui méditent t'auront emmené encore plus loin devant. Va faire escale auprès des cathédrales, n'oublie pas surtout de bien les saluer. Pour moi qui reste sans faire un seul geste et qui ne suis qu'une nomade arrêtée, la route est longue jusqu'à Compostelle. Qu'est-ce qui te pousse? Quelle est la secousse qui a décidé pour toi de ce chemin? La source vive, celle qui te motive, a-t-elle jailli d'un seul coup sous ta main? Pour que ta quête un jour te projette tout seul, sac au dos, en humble pèlerin. Pour que ton rêve aujourd'hui soulève autant de poussière en mon pauvre jardin. La route est longue jusqu'à Compostelle, pour qu'on
sache que rien ne m'attache et que je pourrais suivre aussi la même voie. C'est dans ma tête que toujours secrète se trace une route où je m'en vais parfois. La marche lente s'étire et serpente, je tangue et chemine le long des coteaux. Mais mon voyage n'est fait que de mirages. Où toi, pèlerin, prête-moi ton manteau. La route est longue jusqu'à Compostelle, pour penser à telle potable du cœur. Le temps n'est plus de faire mes bagages, le pèlerinage me fait toujours peur. S'il est d'usage, comme au Moyen-Âge, d'envoyer quelqu'un à sa place marcher, dans tes prières, sois mon mandataire. De mon catéchisme, j'ai tout oublié. Les paysages seront les bagages que tu garderas au fond de tes yeux clairs. Sous quelques toiles, à la belle étoile, tu feras ton lit dans la douceur de l'air. La route est longue jusqu'à Compostelle. Cette route, tu feras sans doute de belles rencontres, on te tendra la main. Et dans les gîtes où parfois on s'abrite, tu ne seras qu'un parmi d'autres humains. D'un pas tranquille, villages et villes défileront comme grès de chapelet. Si tu trébuches, ne crains pas les bûches, cette marche est bien celle que tu voulais. La route est longue jusqu'à Compostelle, pour penser à telle faute à part du cœur. Le temps n'est plus de faire mes bagages, le pèlerinage me fait toujours peur. Quand la dernière des pluies printanières aura baptisé ton voyage fervent, et quand plus vite tes pieds qui méditent t'auront emmené encore plus loin devant, va faire escale auprès des cathédrales, n'oublie pas surtout de bien les saluer. Pour moi qui reste sans faire un seul geste et qui ne suis qu'une nomade arrêtée, la route est longue jusqu'à Compostelle, pour qu'on s'y attelle. Qu'est-ce qui te pousse? Quelle est la secousse qui a décidé pour toi de ce chemin? La source vive, celle qui te motive, a-t-elle jailli d'un seul coup sous ta main? Pour que ta quête un jour te projette tout seul, sac au dos, en humble pèlerin. Pour que ton rêve aujourd'hui soulève autant de poussière en mon pauvre jardin. La route est longue jusqu'à Compostelle, pour qu'on s'y attelle, faut avoir du cœur. Le temps n'est plus de faire mes bagages, le pèlerinage me fait toujours peur. Bien que je sache que rien ne m'attache et que je pourrais suivre aussi la même voie, c'est dans ma tête que toujours secrète se trace une route où je m'en vais parfois. La marche lente s'étire et serpente, je tangue et chemine le long des coteaux. Mais mon voyage n'est fait que de mirages. Où toi, pèlerin, prête-moi ton manteau. La route est longue jusqu'à Compostelle, pour penser à toi.
comme au Moyen-Âge, d'envoyer quelqu'un à sa place marcher. Dans tes prières, sois mon mandataire, de mon catéchisme j'ai tout oublié. Les paysages seront les bagages que tu garderas au fond de tes yeux clairs. Sous quelques toiles, à la belle étoile, tu feras ton lit dans la douceur de l'air. Cette route, tu feras sans doute de belles rencontres, on te tendra la main. Et dans les gîtes où parfois on s'abrite, tu ne seras qu'un parmi d'autres humains. D'un pas tranquille, villages et villes défileront comme grains de chapelet. Si tu trébuches, ne crains pas les bûches, cette marche, bien, c'est le que tu voulais. La route est longue. Aura baptisé ton voyage fervent, et quand plus vite tes pieds qui méditent t'auront emmené encore plus loin devant. Va faire escale auprès des cathédrales, n'oublie pas surtout de bien les saluer. Pour moi qui reste sans faire un seul geste et qui ne suis qu'une nomade arrêtée, la route est longue jusqu'à Compostelle. Qui te pousse, quelle est la secousse qui a décidé pour toi de ce chemin? La source vive, celle qui te motive, a-t-elle jailli d'un seul coup sous ta main? Pour que ta quête un jour te projette tout seul, sac au dos, en humble pèlerin. Pour que ton rêve aujourd'hui soulève autant de poussière en mon pauvre jardin. La route est longue. Sache que rien ne m'attache et que je pourrais suivre aussi la même voie. C'est dans ma tête que toujours secrète se trace une route où je m'en vais parfois. La marche lente s'étire et serpente, je tangue et chemine le long des coteaux. Mais mon voyage n'est fait que de mirages. Ô toi, pèlerin, prête-moi ton manteau. D'envoyer quelqu'un à sa place marcher. Dans tes prières, sois mon mandataire, de mon catéchisme j'ai tout oublié. Les paysages seront les bagages que tu garderas au fond de tes yeux clairs. Sous quelques toiles, à la belle étoile, tu feras ton lit dans la douceur de l'air. La route est longue jusqu'à Compostelle.
cette route, tu feras sans doute de belles rencontres. On te tendra la main. Et dans les gîtes où parfois on s'abrite, tu ne seras qu'un parmi d'autres humains. D'un pas tranquille, villages et villes défileront comme grains de chapelet. Si tu trébuches, ne crains pas les bûches. Cette marche, bien, c'est le que tu voulais. La route est longue jusqu'à Compostelle. Pourtant, s'y attelle, faut avoir du cœur. Le temps n'est plus de faire mes bagages. Le pèlerinage me fait toujours peur. Quand la dernière des pluies printanières aura baptisé ton voyage fervent, et quand plus vite tes pieds qui méditent t'auront emmené encore plus loin devant, va faire escale auprès des cathédrales. N'oublie pas surtout de bien les saluer. Pour moi qui reste sans faire